Laˍzaˍruˆ suh leh k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ yaꞈ nyi g'a naˬ g'a gawˬ leh g'a suh ve le. Suh peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ nawˬ mawˬ jaw laˇ? Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ tuˬ leh suh tuˬ a shu ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ ve le. Maˇ suh puiˉ ve chaw cawˬ laˇ? Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ na nyi laˇ ve hk'a shuˍ, awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh na k'ai sheˍ. Teˇ nyi htaˇ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ meh ve teˇ g'aˇ naˬ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ viˉ ma oˇ ve nyiˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ geh shu htaꞈ k'ai tcuh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ naˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ca k'oˆ piˇ tcuh ve yoˬ. Tawˇ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve, Naˬ ve oˇ ve lehˬ, suh lawꞈ lawꞈ naˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ. Naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Maˍhtaˆ, Maˍriˆ leh Laˍzaˍruˆ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Laˍzaˍruˆ naˬ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ g'a kaˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo nyiˇ nyi k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve awˬ chawˇ Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a peuˬ. Yawˇ htaꞈ ca nawˬ piˇ tuˬ ngaˬ hui k'ai shaˍ tehꞈ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, yawˇ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, Laˍzaˍruˆ suh peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ ve htawˇ, Laˍzaˍruˆ zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ k'oˆ ve tehꞈ yawˇ hui dawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ hteˇ lehˍ k'oˆ piˇ ve, Laˍzaˍruˆ suh peuˬ. Nawˬ hui yonˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ha lehˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ yawˇ geh k'ai-a veuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ gaˬ la ve teˇ yanˇ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ taˍ ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Maˍhtaˆ Maˍriˆ geh Yuˇdaꞈ chaw maˇ maˇ laˬ leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ laˬ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ Maˍhtaˆ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ca haꞈ yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Maˍriˆ lehˬ yehˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ ve maˇ heˆ. Chi beuꞈ kaꞈ G'uiˬsha geh nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ lawˬ ve k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ve awˬ nyi paˍ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ nawˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Yoˬ. Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ leh, G'uiˬsha ka tiꞈ te taˍ ve Hkriꞈ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍhtaˆ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'ai leh yawˇ ve awˬ nyi ma Maˍriˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Saˍ laꞈ gaˬ la peuˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, a yehˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ tawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ haˆ tu leh Yeˍsuˆ geh k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, Maˍriˆ geh laˬ taˍ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Maˍriˆ haˆ tu leh tawˆ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ tuˍ hpfuh lo ca hawˬ ve heˉ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ hui yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ lo gaˬ la leh yawˇ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve hkui paˇ lo boˆ sheˬ leh k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ choˬ kaꞈ chehˇ taˍ ve hk'e k'o, ngaˬ ve awˬ nyi paˍ suh tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Maˍriˆ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh laˬ chehˇ ve Yuˇdaꞈ chaw hui hawˬ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˇ leh dawˇ haˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui yawˇ htaꞈ hk'aˬ lo teh taˍ ve le tehꞈ Yeˍsuˆ na nyi ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ-oˬ, ca nyi la-oˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Hk'e te leh, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nyiˇ sheˍ, yawˇ lehˬ Laˍzaˍruˆ htaꞈ haꞈ jaˇ law le tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Mehˆ cuˉ ve chaw htaꞈ mehˆ mawˬ la piˇ lawˬ ve chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, Laˍzaˍruˆ maˇ g'a suh tuˬ te maˇ g'a leh laˇ tehꞈ k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ hk'anˇ leh tuˍ hpfuh lo gaˬ ve yoˬ. Tuˍ hpfuh oˇ ve lehˬ, haˉ k'oˍ hpehꞈ leh, awˬ hk'oˆ meuˇ lo haˉ pui shiˍ lonˉ hoˆ taˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ oˇ ve hpfuhˆ baˬ-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Maˍhtaˆ k'oˆ ve, Yawˇ suh peuˬ ve chi beuꞈ awˇ nyi gaˬ peuˬ ve pa taw, kuiˇ nuˬ la peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Nawˬ yonˍ ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, haˉ pui shiˍ oˇ ve htaꞈ yawˇ hui hpfuhˆ baˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chiˇ nyi leh k'oˆ ve, A pa-oˬ, nawˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ na yuˬ ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ peu laˇ ve yoˬ tehꞈ chaw chi teˇ hpaˍ g'a yonˍ tuˬ, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ yawˇ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, suh peuˬ ve chaw oˇ ve lehˬ, tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh htaꞈ hpa hawˆ taˍ leh, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ hpaˉ ceꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpui hpehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Maˍriˆ geh laˬ ve Yuˇdaꞈ chaw laiˉ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ te ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ htaꞈ yonˍ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw hui geh k'ai leh, Yeˍsuˆ te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ awˬ lawn ca hto piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, paw hkuˇ lonˉ chaw teˇ hpaˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ awˬ moˍ htaꞈ kuˬ hpawnˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'e leˇ teh taˍ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ yoˬ. Roˉmaꞈ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh, ngaˬ hui ve daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, hiˉ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Kaˍyaˍhpaˆ meh ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Teˇ mvuhˇmiˬ chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ teˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon suh ve k'o, ngaˬ hui awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ dawˇ nyi law le tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ oˇ ve lehˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw ve maˇ heˆ. Oˇ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo yawˇ paw hkuˇ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ chaw oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hk'e te leh tawˇ yaw ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ ceuˬ awˬ pon ceh tiˉ Yeˍsuˆ g'a suh ve maˇ heˆ. Teˇ kaˬ le le lo hpaˆ daꞈ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ g'a suh ve yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ yawˇ hui jehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ na lo ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ lehˇ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Laˍzaˍruˆ suh leh tuˍ taˍ ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ve htawˇ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ awˬ hkawˇ bvuhˬ chaweh kuˬ leh k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ laꞈ haˉ teꞈ tu la leh tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ? Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, jeꞈ htaꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve naˍ hk'awˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve awˬ shaˉ co ha meuˆ keu piˇ htaˇ, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ a shu hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'a tawˍ lehˇ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha oˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Laˍzaˍruˆ suh leh tuˍ taˍ ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ve htawˇ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ laꞈ haˉ k'awꞈ teꞈ tu la g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ teꞈ ve co ha a shaꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, suh tuˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ co ha teꞈ piˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a naˬ g'a gawˬ leh g'a suh ve le? Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ngaˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi lonˉ Aˍdanˍ leh Iˉvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh venˇbaˆ te ve pa taw, suh ve naˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve yoˬ. Liꞈ hpu, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ te yaꞈ ve pa taw, chaw hk'a peu-eˬ ciˍ yanˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw teˇ g'aˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw hk'a peu-eˬ hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, co ha g'a teꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˬ to teꞈ chehˇ ve htawˇ, venˇbaˆ htaꞈ pa taw co ha lehˬ suh peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ to piˇ laˇ shehˍ hpaˇ leh paw laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ co ha a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve co ha teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh yawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ lehˬ Laˍzaˍruˆ g'a naˬ leh g'a suh tuˬ ve maˇ k'oˆ, Laˍzaˍruˆ suh peuˬ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ shiˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui yonˍ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ha lehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ oˇ kaˬ lo maˇ chehˇ htawˇ, yawˇ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a yonˍ tuˬ, g'a shiˍ tuˬ, yawˇ oˇ kaˬ lo maˇ k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 139 ka nehˉ 2 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Nawˬ lehˬ ngaˬ te chehˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve htawˇ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ kaˬ le le lo chehˇ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ ha k'aˉ ha pehˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ lehˬ, yawˇ hui ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ laˬ leh gu na-e laˇ tuˬ ca kuˬ tcuh ve htawˇ yawˇ maˇ laˬ. Oˇ kaˬ lo nyiˇ nyi k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yawˇ Laˍzaˍruˆ htaꞈ maˇ haꞈ ve pa taw, haˆ haˆ maˇ laˬ ve maˇ heˆ awˬ. Naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh, Yeˍsuˆ yawˇ a shu hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui g'a shiˍ tuˬ, yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ law chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, suh taˍ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ leh, awˬ viˉ ma Maˍriˆ Maˍhtaˆ hui nyi ma luˬ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha lehˬ ve awˬ bon k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui nyi ma luˬ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ leh, mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve leh, g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ caweh hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ g'a taˆ chehˇ ve htawˇ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo yuˬ laˬ ve k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ-oˬ, ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka nehˉ 28 awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ jawˬ puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maˍriˆ leh yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ ve Yuˇdaꞈ chaw hui hawˬ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ awˬ pon mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ suh kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh Yeˍsuˆ yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ la ve le? Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ kaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ pfuhˇ leh chehˇ htaˇ, yawˇ htawˇ chaw yaˇ hk'a shuˍ nyi ma luˬ puiˉ ve, ha lehˬ puiˉ ve, nyi ma zuhˆ puiˉ ve, dawˇ haˍ puiˉ ve leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ puiˉ ve, jawˬ puiˉ ve chi teˇ hpaˍ chaw yaˇ hk'a shuˍ cawˬ ve yoˬ tehꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ nyi ma luˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, mehˆ g'uiˬ yaꞈ chehˇ ve chaw hui geh teˇ geh hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ hk'aˬ hk'e ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha peu laˇ ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ naˬ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Yaˇ hpu awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ leh yonˍ hpehꞈ tuˬ le? Laˍzaˍruˆ suh leh tuˍ taˍ ve awˇ nyi gaˬ peuˬ ve htawˇ, Laˍzaˍruˆ-oˬ, tawˆ la-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ heˆ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ leh g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ te ve hk'e, ngaˬ hui htawˇ Awˬ pa hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui te cawˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ piˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Maˍriˆ Maˍhtaˆ leh Yuˇdaꞈ chaw hui lehˬ, Laˍzaˍruˆ suh ve htaꞈ pa taw hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ leh nyi ma luˬ leh hawˬ chehˇ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ huiˉ maˬ dawˇ sha la tuˬ te piˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ Maˍriˆ leh Maˍhtaˆ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ la chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka nehˉ 27 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ teh taˉ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ taˉ laˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ hui piˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ nyi ma luˬ leh dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ yawˇ hui geh laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui geh dawˇ sha tuˬ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ g'a ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Chaw yaˇ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ suh ve htaꞈ ponˬ tuˬ te maˇ g'a. Chaw teˇ g'aˇ le le awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ g'a suh tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ suh ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha teh taˍ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'aˬ lo k'ai ve htaꞈ nawˬ shiˍ chehˇ-aw laˇ? Liꞈ hpu Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka nehˉ 27 awˬ hk'aw k'oˆ ve, Chaw yaˇ hui lehˬ, teˇ pawˆ ceh tiˉ suh leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ le? Ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ a shu le? Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve co ha hk'aˬ lo k'ai ve le? Maˇ suh sheˍ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh gu taˍ cawˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve ceh tiˉ dawˇ law kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw maˍ laˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve teˇ ceuˬ leh co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, suh peuˬ htawˇ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ leh ngaˬ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ g'a suh tehꞈ Yeˍsuˆ ka tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Suh ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hui awˬ pon law k'o, kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha laꞈ haˉ suhˉ jehˬ leh, co co taiˍ taiˍ ciˍ yaꞈ kuiˬ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ tuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hui awˬ pon law k'o, suh ve lehˬ kawˆ tuˬ cawˬ ve maˇ heˆ. Laˍzaˍruˆ suh ve awˬ lawn htaꞈ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Zuhꞈ muiˉ k'a ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ, zuhꞈ muiˉ k'a ve chaw teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ nawˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ suh ve chi lehˬ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, teˇ naꞈ suh ve chaw maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ htaiˇ k'awꞈ suh ve chaw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ nyi mvuhˇ naw ma awˬ hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh hpfuhˇ daꞈ htaˇ, noˉ kaˬ lo g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw hui ve dawˇ law kuiˬ leh ha lehˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh ga daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn chi awˬ hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, Maˍhtaˆ leh Maˍriˆ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ suh ve pa taw, Yuˇdaꞈ chaw maˇ maˇ laˬ leh yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ dawˇ sha tuˬ te piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ g'a i g'aˇ nuˇ puiˉ ve pa taw, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ ga pfuhˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ha lehˬ ve chaw hui geh teˇ geh ha lehˬ-oꞈ. Hawˬ ve chaw hui geh teˇ geh hawˬ-oꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ nyi ma htaˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ lehˬ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ htaꞈ ceh tiˉ piˇ cawˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ suh ve htaꞈ pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ suh ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'aˬ hk'e g'a ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ suh leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ k'awꞈ teꞈ tu la ve pa taw, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, taˇ pyawˬ, pehꞈ ve tzuhˆ ve, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ laꞈ ka awˬ hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ leh suh peuˬ-oˬ laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teꞈ tu la leh teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ nawˬ g'a-oˬ laˇ? Chi hk'e yoˬ k'o, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ suh peuˬ sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ cuˇ caˇ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇhaiˬ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma keu laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ jaw peuˬ ve htawˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ yonˍ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ hk'e leˇ teh taˍ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ te ve anˇ tuˬ uiˍ ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ ve htawˇ, yawˇ hui maˇ yonˍ. Chi hk'e maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ lehˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ g'a maˇ la tuˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ hui leh kanˇ paˆ cawˬ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ tawˍ tcuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ hk'e leˇ teh taˍ ve k'o, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'aˬ lo htawˇ, chaw yaˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve htawˇ maˇ yonˍ tuˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ lehˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 ka nehˉ 19 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh maˇ na yuˬ ve k'o, neˇhaiˬ laˬ leh yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo sheˍ taˍ ve bon hkawˇ htaꞈ yuˬ tawˆ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Neˇhaiˬ lehˬ chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nawˬ nyi sheˍ. Laˍzaˍruˆ suh taˍ ve htaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh ha lehˬ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yuˇdaꞈ chaw leh Hpaˍriˍsehˇ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ te ve awˬ heˆ anˇ tuˬ htaꞈ g'a mawˬ htawˇ, maˇ yonˍ ve awˬ hk'oˆ yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ jehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ leh chaw htaꞈ tiˇ pehˍ gaˇ ve nyi ma lehˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ keu laˇ chehˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shu htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ maˇ jehˬ daꞈ jaw ve htawˇ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 ka nehˉ 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ maˇ tiˇ pehˍ sheˍ htaˇ, nyi ma awˉ lawˉ zuhˆ leh caˇ htaˇ hehꞈ, chaw htaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ te tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇhaiˬ Saˍtanˍ geh lo laˬ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ teꞈ ve a shaꞈ piˇ laˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ.